nuestra gelatina de mosaico utilicé dos gelatinas, una sabor limón y una sabor fresa. Las preparé de acuerdo al instructivo. Voy a utilizar en mi caso vaso número 8, ya que tengo la gelatina cuajada y picada en cuadritos. Rellené los vasitos y por acá en un litro de leche agregué gelatina sabor rompope. Ustedes pueden utilizar también sabor leche condensada. Solamente lo que hice fue rellenar los vasos al tope y los llevé al refrigerador por toda la noche. El día siguiente ya están listas para ir a vender. Bye.